Вітаю, це програма «У полі зору» на Чорноморській телерадіокомпанії. Ми говоримо про життя України в умовах війни, зокрема, що відбувається на тих територіях, що наближені до бойових дій, перебувають під тимчасовою окупацією, і про те, що ми разом будемо робити після нашої перемоги. Перша моя співрозмовниця сьогодні – Олена Юрченко, журналістка. Пані Олено, радий вас вітати. Вітаю. Дізнався про відкриту проти вас справу в окупованому Криму. Скажіть, будь ласка, як людям нашого бізнесу заробити таку відзнаку? Знак пошани, не знаю, як це? На жаль, поки не скажу, тому що я не бачила матеріали моєї справи, їх немає у відкритому доступі. Тобто, яка саме публікація стала причиною такої уваги до мене, зараз мені невідомо. Ми намагаємося це дізнатися. Ну, а от формулювання дискредитацію російської армії, може поділитися з нашими глядачами, в який спосіб ви систематично дискредитуєте російську армію? Я пишу про влади в окупованому Криму в регіоні Чорного та Азовського морів. Мені здається, чим більше опираєшся на факти, тим більше це дратує Росію. І я думаю, що в цьому є сенс, тому що російська пропаганда, вона побудована на маніпуляціях. І коли журналісти, українські журналісти працюють в рамках журналістських стандартів і відповідають за кожне своє слово і показують читачам, дивитись, ось докази, і ось це ми дізналися, то це вибиває землю з-під ніг пропагандистів. Я вважаю так. Ви з Керчі, правильно? Так. Я зізнаюся, що я ніколи в Керчі не був. Я з Сімферополя, ніколи не був в Керчі. Мені соромно за це, я обіцяю якось надолужити, щойно ми повернемося додому. Люди з Керчі, я чому питаю про це, люди з Керчі помічають, що ви робите? У вас є зворотній зв'язок? У вас є те, що називається нині модним словом фідбек? Так, є. Так, я не можу про все говорити публічно, тому що це небезпечно для багатьох людей. Але зв'язок є, і я отримую багато інформації і багато відгуків на свою роботу. І це надихає. Це надихає, це допомагає робити все вірно. І це накладає величезну відповідальність, тому що багато людей не можуть казати громко, публічно про свої відчуття, про те, що відбувається з ними. Я можу це робити, і я роблю це. Чи змінилося повідомлення, чи змінилася тональність, чи змінилися настрої от цього зворотнього зв'язку після 24 лютого? І якщо змінилися, то як? Так, звісно, змінилося. Спершу це був жах, це був якийсь суцільний ступор та зневіра, тому що люди дійсно не очікували, що Росія буде бомбити Київ і інші міста. Але коли ЗСУ дали гарну відсіч російській армії, коли люди побачили ці спалені танки російські, коли вони побачили, вибачте, цих спалених водіїв танків, а таких ілюстрацій, фото було дуже багато в соцмережах, то з'явилася надія. З'явилася надія, яка стає міцнішою з кожним днем. І люди бачать, що відбувається в Криму. Неможливо це приховати, тому що коли кримчани, які пересуваються автобусами по трасі Таврида, Керч-Сімферополь, наприклад, бачать, як по цій трасі йдуть колони військової техніки в бік материку українського, а назад йде розтрощена російська техніка, це говорить більше, ніж будь-які пропагандистські російські вкиди. Коли
наші збройні сили зруйнували 3 мости через Дніпро, ну 2,5, я скажу так. 2 через Дніпро, 1 через Інгулець. На Херсонщині постало наступне питання. Вам, як керчанці, очевидно, коли прийде черга до Керченського мосту, чи розуміють це керчани? Наскільки для них зрозуміло, що з 24 лютого Керч, Севастополь, Донузлав, Перевальне, Феодосія – це абсолютно легітимні військові цілі? Знаєте, мені важко про це говорити. По-перше, я журналіст, і про легітимні цілі краще говорити з ЗСУ. Але люди розуміють, але говорять про це мало, тому що це надто страшна тема. І я розумію їх, тому що і тут, на материковій Україні, дуже важко говорити про те, що ти можеш стати ціллю, що твій дім, школа твоїх дітей може бути наступною ціллю для удару. І психіка людська така, ми не хочемо говорити про погані речі, ми не хочемо думати про погані речі, але тим не менш, таке побоювання, воно є. Воно не дуже оформлене словами, але воно є. Я недавно в одному кримському чатику прочитав допис людини з Сімферополя. Він звучить приблизно так. Почему над Сімферополем так низько літають вертольоти? І давайте вже щось з цим робити. І знаєте, яких було реакцій найбільше? Реакції «Приїжджайте к нам в Севастополь, поймете почему». Це було після бомбардування штабу Чорноморського флоту. І це були от такі... До речі, так ці коментарі ніхто і не витер в цих чатиках. Так, з Севастополем була дуже цікава ситуація, тому що те, що сталося в штабу Чорноморського флоту, воно шокувало севастопольців. І люди, навіть ті, які довіряють російській пропаганді, навіть проросійські люди, вони почали ставити питання місцевої влади. Чому ви нас не захищаєте? Чому тут літають якісь дрони? Де наше ПВО? Чому ви це дозволяєте? І це питання, яке хвилює багатьох людей, які живуть в Криму, або проросійських, або тих, кого Росія привезла за 8 років, тобто росіян, які живуть в Криму. Бо їм обіцяли могутню російську армію, а зараз вони бачать, що це пшик. І це викликає питання у них. Зокрема, тих севастопольців, про які ми з вами зараз говоримо, їх не бентежить, що замість того, щоб в Севастополі була твердиня російської зброї, фактично порт Акяр використовується для того, щоб вивозити крадене українське зерно. Ви досліджували цю тему? Я знаю, я тому і питаю. Я досліджувала цю тему, я не готова сказати, що думають про це жителі Севастополя, але... Знаєте, в цілому підконтрольна Росії кримська влада, вона дуже багато говорить про те, що це робиться для економіки Криму, і що це робиться для інтеграції окупованих територій Херсонщини в Російську Федерацію і до Криму. Тому для кримської внутрішньої аудиторії такий вивіз зерна, він подається як хороша робота портів, які нарешті отримали якесь навантаження. Тому що порці, ми знаємо, були майже мертві, і вони не використовувалися для вантажів багато років після окупації Криму. Але з іншого боку, є люди, які кажуть, що це крадіжка. І це неправильно. Але таких голосів не дуже багато, тому що це
дуже небезпечно зараз мати іншу точку зору в Криму. Чи не досліджували ви, що думають, наприклад, кримські аграрії, які після окупації Херсонщини зіткнулися з тим, що херсонські помідори коштують копійки, бо ці помідори вкрадені, що херсонська полуниця коштує копійки, що нині херсонські кавуни коштують взагалі якісь від'ємні ціни, тому що їх можна завести, скільки ти везеш, скільки коштує соляра, скільки ти привезеш тих кавунів. Тобто, чи нема відчуття не просто морального, етичного відчуття, що це крадене, а відчуття того, що це ще й конкуренція така протиприродня? Ви знаєте, чесно скажу, ні, пройшло не дуже багато часу, а по-друге, це надто вузький сегмент, до якого важко зараз вийти і поговорити дуже так, без купюр, скажімо так. Ні, але я хочу сказати, що далеко не вся херсонська продукція дійсно попадала до кримчан за копійки. Тому що, наприклад, у Феодосії були приклади, коли місцева влада підконтрольна Росії декларувала, що буде ярмарок з дешевою продукцією з Херсону, але коли люди приходили туди вранці, то там майже нічого не було, тому що перекупщики приїхали за 2-3 години до людей, все скупили і потім продавали по тим цінам, які вони хотіли. Як, в принципі, розкажіть нам про цей проєкт торгівлі краденим зерном. Як так Гоблін протягом липня вдвічі збільшив намолот зерна в Криму? Спочатку у нього був 1 мільйон, а потім раптом виявилося, що в Криму виріс додатковий 1 мільйон зерна. Багато українських журналістів і проєктів, які займаються вивченням цього питання, вивчали цю тему і слідкували як за портами, так і за судами. Я можу сказати, що саме я досліджувала корабель, який вивозив борошно і ячмень з Бердянську, і він пройшов шлях до Феодосії, там завантажився, і потім він поїхав до Лівану. Дуже хорошу роботу хочу похвалити дипломатів українських, тому що посольство України в Лівані провело дуже хороше дослідження. І вони мало того, що затримали цей корабель, ненадовго, але затримали. Вони отримали доступ до документів, їм вдалося сфотографувати їх і показати світові. І так, з Бердянську це зерно йшло до Красно-Перекопську, здається, там його змололи, і потім це борошно пішло до Феодосії. Феодосії морський порт, він майже не був завантажений багато років, тому що Україна заборонила іноземним судам заходити в порти окупованого Криму, але, як ми знаємо, це не стосується кораблів, які ходять під прапором Сирії. Mm-hmm. Вони заходять в багато портів Криму і завантажаться і йдуть далі. Але тут питання з одного боку, що оскільки ці суда, вони належать частним компаніям, фактично Турція не може заборонити. Не хоче. Ні. Ну давайте чесно скажемо. Виходити через пролів Босфор. Але дуже добре, що такі кораблі мають систему ідентифікації, яку спеціалісти можуть відслідковувати. І я слідкувала за цим кораблем майже в режимі реального часу. Це стало такою трошки азартною охотою, коли кілька разів на день я заходила і дивилася, куди він йде, який порт він обере, тому що спочатку... Олено, а чому він транспондер не виключає? Я не розумію. А вони не мають права. Вони виключають його, коли заходять в Чорне море, тому що це
ніби трошки таке внутрішнє море, і там можна маніпулювати. Вони кажуть, що йдуть, наприклад, в російський порт Кавказ, ага, а самі вже стоять у Феодосії. Але коли вони пересуваються великими морськими шляхами, де багато міжнародних судів, вони не мають права це робити. Це все одно, якщо якийсь літак літав би безконтрольно в небі, так не робиться, так не можна робити. І це добре для розслідувачів. Це звісно. Чи ми з вами уявляємо, хто врешті купив це борошно? Ну дивіться, зараз ми знаємо, що це... Цей корабель прийшов до я зараз не готова сказати, чесно кажучи. Я точно знаю, що він з Лівану вже пішов, коли зняли арешт на це судно. І здається, він йде до Сирії, але вони не хотіли продавати це зерно Сирії, тому що там низькі ціни на зерно. Їм вигідно шукати країну, яка може взяти сумнівний вантаж, але за гарною ціною. Це проблема, тому що Україна вже показала світові, звідки це зерно, і що ми це бачимо. Хто може бути покупцем? Я чув, що, наприклад, єгиптяни відмовилися від попередніх контрактів з Україною, ну, під приводом того, що вони були кілька місяців заморожені. Чи можуть, наприклад, єгиптяни, куди щойно літав Лавров, чи можуть єгиптяни купити це зерно? Я не виключаю, але я не експерт в цій сфері, тому я не буду... робити припущення. Гаразд. Як впливає на крадене зерно і на його транспортування з України, через Крим, через порти на Азовському морі, як впливає те, що росіяни погодилися розблокувати український зерновий експорт? Це складне питання, його краще задавати фахівцям. Взагалі, все, що погоджуються робити росіяни, треба дуже ретельно перевіряти і, на мою думку, не довіряти. На думку журналіста, тому що кожного разу ми бачимо, коли пишемо новини, що ніякі домовленості з росіянами, вони просто нічого не варті. Подивимося, як буде зараз. На щастя, перші кораблі вже вийшли з українських портів. Я думаю, що у росіян трошки зв'язані руки, тому що велика увага прикута до цієї події. І за цими кораблями, за цими вантажами наблюдають буквально усі в світі. Дякую вам дуже за цю розмову, дякую за вашу роботу, справді, і тримайтесь, і звісно, що ми не зважаємо на цю всю єрунду про справи, які проти вас порушені, борітеся і поборете. Дякую вам, Олена Юрченко, кримська журналістка, яка досліджує крадіжки українського збіжжя росіянами, його експорт в інші країни. А за кілька хвилин на Чорноморці наступний гість. Чорноморка знову в ефірі. Ми продовжуємо. Зараз з нами на зв'язку Біата Поташева, представниця управління відділу громадської дипломатії НАТО. Біата, добрий день. Здравствуйте, Дмитрий. Спасибо большое, что позвали на передачу. Не-не, это пусть это будет на нашим удовольствием, как говорят у нас на Западной Украине. Мы как-то НАТО себе по-другому представляем. Мы знаем, что там какие-то сидят генералы, которые разрабатывают какие-то планы. Вот, значит, вы не очень выглядите как представитель НАТО. Чем занимается управление общественной дипломатией? Ну, во-первых, НАТО – это не только военные, НАТО – это также и гражданские представители. Я являюсь одной из них.
И наш отдел общественной дипломатии НАТО на самом деле рассказывает более широкой аудитории о целях и приоритетах НАТО. То есть мы рассказываем всем людям о том, что делает НАТО. Мы стараемся укрепить доверие и поддержку НАТО в странах-союзниках. А также мы координируем стратегические коммуникации во всех гражданских и военных органах и командованиях НАТО. То есть спектр наших действий достаточно широк, и мы фокусируемся именно на том, что... чтобы рассказывать о том, что является НАТО и какие наши цели и приоритеты. Вы рассказываете, чем занимается НАТО, и Россия и ее, скажем так, союзники создают мифы о НАТО. Готовы ли вы говорить о мифах о НАТО? Ну, НАТО рассматривает дезинформацию как преднамеренное создание и распространение ложной информации с намерением обмануть и ввести в заблуждение. Поэтому да, действительно, мифы существуют, и такая российская дезинформация стремится усугубить разногласия внутри стран-союзников и между ними, а также подорвать доверие людей к избранным правительствам, доверие к демократии. И мы занимаемся решением этих проблем с момента своего основания. То есть НАТО является мишенью для российской пропаганды и дезинформации. И антинатовская пропаганда усилилась с 2014 года, когда Россия незаконно аннексировала Крым, конечно же, и также враждебная деятельность, информационная деятельность России еще больше активизировалась после полномасштабного вторжения в Украину 24 февраля. А мы, НАТО, противодействует дезинформации с помощью фактов и открытости к СМИ и общественности. То есть мы действительно, да, мифы существуют, и мы с ними боремся. Вот эта история о том, что НАТО стремится расширяться, история о том, что НАТО хочет расширяться на восток, вот это такая страшилка, российская страшилка, является ли это просто наследственной такой враждебностью, или это какое-то новое открытие российской пропаганды? После окончания холодной войны и распада Советского Союза НАТО пыталось наладить партнерство и практическое сотрудничество с Россией в многих областях, например, в борьбе с терроризмом или борьбе с распространением наркотиков. Россия также присоединилась к программе «Партнерство ради мира», это программа НАТО в 1994 году. Однако за последние десятилетия или около того, несмотря на все усилия НАТО ввести открытый диалог, Россия придерживалась модели агрессивного поведения, включая убийство политических оппонентов, кибератаки, также вторжение в Грузию, незаконная аннексия Крыма и, наконец, полномасштабная война в Европе. И этим летом мы, союзники НАТО, приняли новую стратегическую концепцию. На самом деле двери НАТО были открыты для новых членов с момента ее создания в 1949 году. И это никогда не менялось. И наша политика открытых дверей закреплена в статье 10 статье нашего учредительного договора НАТО, в которой говорится, что любое государство, любое европейское государство может подать заявку на членство. Поэтому трудно сказать, когда начался миф о том, что расширение НАТО каким-то образом угрожает России. Нет, оно не угрожает. Это... И самое главное, нужно помянуть то, что Россия не может наложить вето на расширение НАТО. Это решение не стоит за Россией. Я просто уточнить эту историю. Мне кажется, что для наших зрителей важно понимать, что россияне этот миф создали, эту легенду о том, что кто-то давал России обещания, и потом с этой как с легендой носятся. Но это мой комментарий, это я так сформулирую. А какие другие? Да, очень хороший комментарий. Конечно, не было никаких договоренностей между Соединенными Штатами, Европой и Россией о том, что НАТО не будет распространяться. Это действительно один из достаточно популярных российских мифов. Какие еще мифы вы лучший эксперт по мифам про НАТО? Расскажите нам еще страшные истории, которыми россияне пугают доверчивых своих обывателей и людей по всему миру, кстати. Они тоже пугают. Ну, один из самых известных российских мифов – это, наверное, утверждение о том, что НАТО агрессивно и представляет какую-то угрозу для России. На самом деле НАТО – это оборонительный союз, и наша цель – защищать своих союзников. Мы не стремимся к конфронтации и не представляем угрозы ни для России, ни для никакой другой страны. То, что важно упомянуть, то, что НАТО не вторгалось в Грузию, НАТО не вторгалось в Украину. Это сделала Россия. И в течение последних 30 лет НАТО последовательно
старалась поддержать связь и диалог с Россией. Мы работали вместе над самыми разными вопросами, но, несмотря на это, Россия ведет себя таким образом, как она себя ведет, очень агрессивно, и мы больше не можем считать Россию своим партнером. По сути, Россия, а не НАТО, представляет самую большую и значимую угрозу для союзников, а также всему миру и стабильности в Европе. Другой нарратив, достаточно новый, утверждает о том, что Россия воюет против НАТО в Украине. Но на самом деле НАТО не участвует в этом конфликте, не участвует в боевых действиях. Но НАТО помогает координировать запросы помощи Украине и поддерживает союзников в доставке гуманитарной и нелетальной помощи Украине. Также отдельные члены союзники НАТО направляют оружие, боеприпасы, многие виды техники в Украину. Вот. И в последний миф, который я бы упомянула еще раз, это утверждение о том, что НАТО пообещало России не расширять. Это, конечно, очень-очень популярный миф. В то же самое время российская пропаганда говорит о том, что НАТО слабо. То есть они говорят о том, что НАТО представляет им угрозу, но в то же самое время то, что НАТО является слабым союзом, у которого нет единства, который не может ничего сделать. Мне вот интересно, НАТО слабее Украины или сильнее Украины? Если Украина им дает, извините, по морде, то что с ними сделает НАТО? Но это опять же, это мой комментарий, простите, это мой комментарий. Кто целевая аудитория этого вранья, этой пропаганды, этих мифов? Я бы сказала, здесь много целевых аудиторий. В первую очередь, это, конечно, граждане самой России. Они постоянно подвергаются дезинформации. И, как вы наверняка знаете, ситуация с медийным пространством в России очень плачевна. Практически не осталось независимой журналистики в России. Поэтому российские пропагандистские нарративы имеют большое влияние в России, также в Беларуси, из-за связи между двумя режимами. Они также эти нарративы направлены на аудиторию за пределом России. То есть, поскольку российская пропаганда распространяется на многих языках, не только даже на русском, на многих других языках, поэтому любой человек может стать целевой аудиторией российской дезинформации, к сожалению. Поэтому очень важно об этом говорить и распространять правдивую информацию. История о второй армии мира, раз уж мы упомянули это могущество российской армии, слабость НАТО упоминали тут как оно на самом деле оказалось? Не вступает ли в противоречие этот нарратив о второй армии мира с реальным положением дел на поле боя, на фронте? На самом деле украинский народ показал невероятное мужество, борясь за свою свободу и суверенитет. И ваша борьба за свободу и независимость вдохновляет весь мир. НАТО же, в свою очередь, продолжит поддерживать Украину столько, сколько потребуется. Действительно, Россия показала, что у них есть определенные слабости в военных областях. И то, что... Как я уже упомянула, Украина действительно мужественно сражается за свою свободу и делает это достаточно эффективно. В то же самое время мы видим то, что эта война, к сожалению, наверное, будет продолжаться достаточно долгое время. Поэтому важно поддерживать Украину столько, сколько потребуется. И это то, что будет делать НАТО. Мы крайне признательны. Это правда от души, поверьте. Мы знаем, ценим, видим помощь и очень благодарны НАТО. И каждая из стран в отдельности НАТО и Литве, в частности, мы очень дякуй. Насколько НАТО един? Не могу не спросить об этом вопросе. Потому что мы видим, например, такую неоднозначную позицию Венгрии, например. Что скажете об этом? НАТО более сплоченно и едино, чем когда-либо. И об этом на самом деле свидетельствуют исторические решения, которые НАТО приняло в Мадриде. И как вы понимаете, все решения НАТО принимаются на основе консенсуса. Это означает, что все союзники должны согласиться, включая Венгрию, конечно же. И вклад Венгрии в НАТО очень ценен,
Венгрия давно вносит свой вклад в коллективную оборону НАТО, также активно участвует в операциях и миссиях НАТО. И кроме того, Венгрия принимает у себя одну из четырех новых многонациональных боевых группировок, созданных в ответ на войну России в Украине. И, конечно же, в некоторых случаях между союзниками могут случаться разногласия. Это совершенно нормально, потому что НАТО — это как семья из 30 стран. И действительно, в некоторых случаях они могут не соглашаться в чем-либо. Но это не значит то, что это подрывает единство. Спасибо, спасибо большое за прямоту и спасибо огромное за то, что вы делаете. Беата Поташева, представник відділу громадської дипломатії НАТО, була з нами на зв'язку. Це Чорноморка. За кілька хвилин наступний гість. Ми повернулися до ефіру. В нашому марафоні зараз Віталій Барабаш, начальник військової адміністрації Авдіївки. Добрий день, пане Віталію. Ну, у нас не прийнято казати добрий день, вибачте. Слава героям, слава Україні. Слава Україні, слава героям. Я знаю, що у вас одна з найгарячіших точок, тому день, кожен день відносно добрий. Що цього дня, що цієї ночі, що з обстрілами, що з атаками, що на фронті? Ну, дякувати ЗСУ, тримають хлопці. Важко, але тримають. Обстрілів, ну, не менше їх, як було десятки на добу, так і є, так і залишається. По фронтам хлопці реально тримають. Піски, Кам'янка, Красногорівка, Промка, шахта Бутівка. Скрізь тримають хлопці. Складно, але я сьогодні з одним з комбригів сьогодні зранку говорили. Він мені каже, я не знаю, як хлопці тримають взагалі піски, да? І за що вони там тримаються. Ну, саме з укріпрайону я маю на увазі. Я йому кажу, ти не повіриш, але я завжди всім кажу, я не знаю, як і за що хлопці там тримаються. Там дуже гаряче. Вірю вам, що гаряче. Я ще тиждень тому бачив якихось цих героїв російських, які там фотографувалися в пісках, там кругом вони вже такі переможці, а ви їм і далі насипаєте. Герої. Так і є, так і є. Що з евакуацією? Давайте розберемося. Вона примусова, вона обов'язкова, вона дуже бажана. Як би ви назвали це слово з цією евакуацією? Ну, якщо мою особисту думку, да, я б все-таки зробив примусово, саме в таких місць, як наше, бо люди самі не розуміють, що вони творять. Ну, от відверто так, не хотілося б ображати людей, але ну, більшість з них вони дійсно не розуміють, що вони творять. На жаль, евакуація у нас обов'язкова, на жаль, не примусова. Відбувається дуже повільно. Але відбувається. Ще 2-3 тижні тому у нас взагалі люди не хотіли їхати. Зараз потрошку їдуть. 5, 6, 10 людей в день виїжджають. Чим більше прильотів, тим більше бажаючих? Ви знаєте, я думаю, що трошки до людей почало доходити, що скоро все-таки зима. Ага. І оце, мабуть, більше. Тому що обстріли, ну, на жаль, їх вже не лякають. На жаль, не лякають. І що ти їм не говориш, да, ми чуємо, да, ми бачимо, да, кожного дня, майже кожного дня, на жаль, гинуть люди у нас. Кожного дня є поранені цивільні, але ж все одно їх це не лякає. Угу. Вони здебільшого починають вже замислювати все-таки, що скоро прийде зима і будуть холода. А так як 90% людей, місцевих мешканців, вони все-таки знаходяться в підвалах багатоповерхових будинків, угу. Тобто там неможливо зробити ніякого опалення. Тобто світла нема, газу нема, нічого нема. Навіть з точки зору безпеки, да, техніки безпеки, там неможливо буржуйку поставити, бо люди в чаді. Угу. І десь хтось з них вже, ну, умовно кажучи, до цього доходить, що треба їхати, тим більш є куди. Якщо раніше розкажіть, будь ласка, про це є куди, тому що мені здається, що багатьом вашим людям просто не зрозуміло, що є куди їхати. Є. Ну, крім того, що є евакуація, скажімо, організована на рівні Кабінету міністрів, да, і конкретно там
Верещук займається цим питанням. Плюс ще, ну, зрозуміло, з областю, да, у нас є окрема своя евакуація. Ми вивозимо в місто Умань на цьому тижні. Перші вже наші поїдуть в Умань. Три тижні тому особисто був в Умані, відвідував Умань, подивився умови, які нам пропонують. Дуже, чесно кажучи, здивований і хотів би подякувати Плітньовій Ірині Григорівні, це мер міста Умань, губернатору також зустріли, все показали, і не повірите, навіть керівник соцзахисту Умані, то вона, от ми відео написали, записали відео для наших місцянт, тобто показали умови, і в кінці керівник соцзахисту каже: їдьте, ріднесенькі, їдьте, ми вас чекаємо. От навіть от такі слова вже, ну, дуже-дуже такі, знаєте, добрі, гарні люди. І а перекиньте, показуємо. Перекиньте нам це відео, ми його прокрутимо кілька разів у нас в ефірі. Нас дивляться в вашому регіоні, ми точно побачать люди це відео. Зробимо, перекинемо. Мені здається, така дипломатія, вона потрібна від людей до людей, бо мешканці вашого регіону, вони не дуже довіряють людям. Ну, так сталося. Є така проблема. Це в першу чергу, тому що, ну, до війни навіть максимум 3% мешканців, ну, саме Донецького регіону, да, Донецької, Луганської області, 3% тільки виїжджали за межі своєї області. Тобто про що ми говоримо? Вони навіть по Україні не дуже їздили, а я вже про закордон взагалі мовчу. Що в місті? Все поруйноване геть чисто. Що з об'єктів інфраструктури? Що можна відновити, якщо теоретично, якщо завтра зупиняться бойові дії, що можна швидко відновити, чи сподівання невеликі? Швидко нічого не вийде відновити. Вже дуже тривалий час в місті жодної вцілілої будівлі нема. Тобто ще, мабуть, не знаю, місяці, може півтора-два. Я на одному з ефірів, просто от я їхав, виїжджали з міста, щоб вийти на зв'язок, бо нема у нас там ні інтернету, ні світла, нічого нема. І виїжджаючи з міста, я просто проїхав по місту, я там себе на думки впіймав, що нема жодної вцілілої будівлі. Це було десь півтора-два місяці тому. На минулому тижні я побачив інформацію в росіян, вибачте, ну, я зізнаюся, що я слідкую за тим, що вони пишуть і говорять, побачив інформацію про взяття Авдіївки. Це у них, як це, памороки такі, чи що з ними відбувається, коли вони таке говорять? Ну, це... Я кажу, не Красногорівки, не Пєсків навіть, а Авдіївки, вони кажуть. Є там телеграм-канал мій, да, і я там записував одне відео, і жартома просто так сказав, і потім багато мені там товаришів, друзів писали, каже, вислів дуже класний, типу, ти його, ну, частіше кажи. А я там сказав саме, якийсь черговий раз ротом взяли Авдіївку. Ну, я так, вибач, жартома сказав. Да. Да. Ну, от, знову ротом взяли Авдіївку. Вони... Ну, на війні без жарту не можна. От. І це черговий раз вони взяли ротом Авдіївку. Нема жодного там заходу саме в місто. Нема. Максимально, де вони наблизили, це шахта Бутівка. Да, а, дійсно, ну Бутівку, так. Да. Бутівку. Да. Все, ближче вони не наблизились ніде. Тобто жодного метра там не на промці, нічого ніде не просунулось. Хлопці дають їм там шкурняка нормального. Що з гуманітарною ситуацією? Скільки людей лишилося, за вашими оцінками, в Авдіївці? І що з гуманітарною ситуацією? Чи вдається хоча б води, не знаю, привезти людям? Дуже складна ситуація стосовно гуманітарки. Людей залишилось, ну, біля 2500. Угу. Майже всіх розуміємо, бо люди отримують гуманітарну допомогу, пишуть заяви. Угу. Тобто ми плюс-мінус ми розуміємо, навіть скільки дітей у нас плюс-мінус ми теж розуміємо. Складно завозити воду, харчі, бо заїзд-виїзд міста один, і він постійно, майже постійно під обстрілами. Uh-huh. Раніше у нас був свій такий гуманітарний штаб, центр в місті,
Він знищений, згоріла, це була шоста школа. Саме от ми ввечері завезли 800 продуктових наборів, і вночі спеціально цими зажигалками закидали, і згоріла школа, на жаль. Думаєте, здали наводчики? Так і є, це 100%, тому що до того моменту в школу жодного разу не прилітало. Тобто люди отруєні пропагандою, навіть в цих умовах вони все одно продовжують там сподіватись на російську армію? Так, на жаль, є і такі. На жаль, є і такі. Постійно працюємо над цим питанням, інколи когось вдається затримати. Але ж ми розуміємо, що вони дуже-дуже там пильні, да? Бо є, на жаль. Такі випадки. По гуманітарці змінили трошки ми взагалі підхід. Раніше ми робили це все в місті, фасували, да, там ці набори готували. Зараз нема такої змоги. Є декілька ще в місті у нас, скажімо, таких схронів, ну я би так їх назвав, да, де є певний запас продуктів харчування, ліків, гігієни. Є декілька у нас схованих таких зроблених, але ж все одно завозимо. Ми фасуємо вже, скажімо так, не на місці, завозом вже розфасовані пакети і людям швидко видаємо, щоб навіть їх не збирати в одному місці. Змінили ми тактику, раніше люди ходили, забирали гуманітарку, а в стару частину ми завозили, то зараз ми просто, от є, умовно кажучи, там будинок, в якому люди там, ну ми знаємо, що вони проживають в цьому підвалі, знаємо, скільки там людей. Попередньо люди знають, в який день приїде машина. Угу. Час спеціально не говоримо, в який час, щоб трошки безпекову складу в першу чергу для людей, та й для людей, які розвозять також. Це здебільшого волонтери, наші місцеві хлопці. Угу. Та дівчата. І приїхали, просто в руки зразу пакети віддали, люди розписались, вже шаблони листів є готові, підпис поставили, прізвище і все. І скоро роздали і поїхали. Завозимо на капсулах, так званих, на бронєвичках. Ага. Тому що на звичайних машинах це нереально вже є. Що з грошима? Є гроші, зарплати якісь вдається розкидати? Зрозуміло, що бюджет за крайні місяці на проходжень там біля 36% запланованого на надходжень. Зрозуміло, що це. Ну, це піке. Для бюджету місцевого це піке. Когось в простої відправили. Ті, хто працюють, є і комунальщики, які працюють ще в місті. Угу. Є, хто дистанційно працює, тим, звичайно, платом. Да. А більшість, звичайно, що все-таки в простої. Ну, 2/3 все одно маємо платити. Почули вас. Не знаю, що вам сказати. Ну, тримайтеся, ми віримо. Дякуємо вам, що ви стоїте на такою непохитною скелею на шляху цих нелюдів. Віталій Барабаш, начальник військової адміністрації Авдіївки. І нагадую про відео. Скиньте нам відео, ми прокрутимо, щоб більше ваших людей змогло виїхати, евакуюватися. Це Чорноморка, ми за кілька хвилин будемо з наступним гостем. Це Чорноморка. Ми продовжуємо. Зараз з нами на зв'язку Ахмед Закаєв, прем'єр-міністр уряду Чеченської Республіки у вигнанні. Добрий день вам. Спасибо, що змогли з нами поговорити. Доброго дня. Я был очень рад увидев в Фейсбуке у Рифата Чубарова вашу совместную фотографию. Честно вам скажу, меня очень порадовало, что вы общаетесь и что вы даже вместе делаете фотографии вместе с такими бойцами. Спасибо вам. Вам спасибо. Можно ли проводить параллели между тем, что происходит той войной, которая сейчас на полях Украины, и теми войнами, в которых Россия воевала с Ичкерией, с вашей страной? Параллели сплошь и рядом, мы неоднократно об этом говорили. На самом деле, то, что сегодня происходит в Украине, это вот такое зеркальное отражение событий 25-30-летней давности, которые происходили в Чечне.
по всем направлениям, по военным вопросам, по так называемым псевдополитическим процессам, которые Россия пытается устроить. Я имею в виду так называемые референдумы и прочие, какая-то политическая активность. Все это было отработано в Чечне. И, к сожалению, тогда, когда это происходило в Чечне, никто на это не обратил внимания. России позволили сделать все, что она сделала. И в последующем эти же методы она использовала и отработала в Грузии в 2008 году. Хотя к процессу этому Россия готовилась задолго до этих событий. Единственное, почему они оперативно это не форсировали тогда, потому что была Чечения. Была Чечения, которая оказывала сопротивление российским агрессорам. И Путину, прежде чем начать вот этот процесс, как он сам говорит, собирание русских земель, ему пришлось сначала подавить сопротивление в Чечне. И в последующем он уже перебросил это все, открыто уже заявил о том, о своих амбициях, о своих намерениях, что он хочет уничтожить Украину как государство и объявить ее частью Российской империи. Так как ему это сразу не удалось сделать, как он планировал, то есть взять Киев и водрузить российский флаг, теперь он это по частям пытается отторгнуть от Украины вот украинские территории и присоединить их к России. Ну, это один к одному, что произошло. Вот все эти псевдореферендумы он тоже отработал в Чечне. Вот и когда мы смотрим на происходящее сейчас в Чечне, когда мы видим этот ужасный режим, я даже с другого слова не могу подобрать, террористический режим Рамзана Кадырова, когда мы видим вот эти ужасные картины, это вот, наверное, то будущее, которое Россия хотела для Украины? Один абсолютно однозначно. Он намерен просто поставить там, был намерен поставить своего ставленника, такую же марионетку, как Кадыров, и уже проводить вот эти репрессии против украинского населения под предлогом нацификации наций. Дело в том, что в Чечне они это делали под предлогом ликвидации исламских экстремистов, террористов, ваххабистов. А вот вам уже был уготован другой жупель. Это нацисты. И вот он бы годами, десятилетиями уничтожал бы всех достойных сынов Украины, и в последующем оставшихся он превратил бы вот в эту бесхребетную массу, которая просто выполняла бы волю. И тому пример то, что происходит в Чечне. В Чечне, в отличие от того, что могло быть в Украине, еще есть один нюанс. Потому что чеченцы на самом деле не смирились с тем, что с ними происходит. Они выжидают своего дня, своего часа. Это в нашей истории уже было неоднократно. И поэтому я абсолютно с уверенностью говорю о том, что идея независимости в Чечне, она не задавлена. Да, физически народ подавлен, установлена репрессивная машина, и в связи с этим людям приходится как бы делать вид, что они смирились, и сработал инстинкт самосохранения, скажем так. Это, в общем-то, обычное явление, когда любой народ подпадает под оккупацию, вот под такой натиск, давление, они начинают выживать. Мы этому видели уже в период Второй мировой войны. И если бы даже вспомнить Холокосты, как евреи выживали в этих концентрационных лагерях. А сегодня Чечня – это просто сплошная зона концентрационного лагеря, где надзирателями поставлены чеченоговорящие манкурты. И то же самое могли бы сделать с Украиной. Мы в Украине хорошо вот отличаем, вот здесь вот чеченцы, а вот здесь кадыровцы. Мы очень хорошо отличаем и хорошо понимаем, и когда вы говорите об инстинкте выживания, мы склоняем головы перед бойцами, чеченцами, которые сейчас на фронте. Мы знаем про два батальона, которые воюют на фронте, которые состоят из добровольцев чеченских. Я хочу передать свою благодарность вам, вашему народу за то, что вы так много делаете. Означают ли два флага за вашей спиной, что независимость Чечни очень тесно связана с независимостью Украины и что только разгромив российского оккупанта в Украине, мы можем рассчитывать все вместе на независимую Чечню? Абсолютно точно. Вот с 24 февраля, как я повесил второй флаг,
с этого дня, и это будет до конца, до нашей полной победы. Я действительно говорю, до нашей полной победы над российским агрессором. И отвечая на вопрос, это все связано абсолютно напрямую с тем, что происходит сегодня в Украине, и в зависимости от того, какой будет конец этой войне, а конец должен быть один, капитуляция агрессора, отступление, привлечение их к уголовной ответственности, учреждение международного трибунала и привлечение к ответственности военных преступников, как политическое руководство, так и военные, которые учиняли вот все эти страшные картинки, которые мы видим сегодня в Украине. Да, напрямую это связано с Украиной, с будущим Украины. Мы с вами знаем о том, что на одного россиянина, на одного москвича, который гибнет на войне с Украиной, приходится 80 жителей Дагестана и 200 тувинцев. Почему людям, которые живут вот в этих местах, вот в этих республиках, в этих почти независимых странах, почему они с такой готовностью идут умирать за режим Путина? Дело в том, что эти народы находятся абсолютно в колониальной зависимости. Эти в свое время завоеванные территории, покоренные народы. А методы, которые использовали и используют всегда завоеватели, они одни и те же. И в России ничего не изменилось, несмотря на то, что мы живем в 21 веке. Ничего не изменилось абсолютно. И они к этим народностям относятся как к порабощенным народам, и они их рекрутируют. Рекрутируют и направляют, как это было всегда во все времена, когда завоеватели рекрутировали людей из той национальности или с территории, которую они оккупировали. Вот этот подход и сохраняется. Почему Россия, так называемая Россия, или москали, москвиты, они не имеют по сегодняшний день, хотя они обозначили эту страну как Российская Федерация, вы обратите внимание, у них нет своей территории, нет своего государственного образования, в отличие от тех покоренных народов, которые границами определили свой статус еще в 92-м году. А в 92-м, когда подписывался этот федеративный договор, а русские не создали и не обозначили свою территорию как республику или как область, как государство. И это им позволяет в последующем уже использовать вот эти народности под названием россиян, использовать их в качестве пушечного мяса для достижения, опять-таки, своих имперских целей. Вот эти методы они сегодня используют. К большому сожалению, эти народности, они находятся в абсолютной зависимости от центра. И называть их сегодня свободными или независимыми, или людьми, которые решают свою судьбу, это неправильно. Это люди, которые находятся под жесточайшими оккупационными режимами, и они вынуждены делать то, что их заставляют делать. И поэтому вот этот форум, который проходил в Праге, который заявил о деколонизации народов Российской империи, вот это и есть выход из того, чтобы вот эти народы могли самостоятельно решать свои проблемы. Дело в том, что я вам скажу одну вещь. На самом деле российское государство, так называемая Российская Федерация, Россия, это, во-первых, оно изначально было создано искусственное государственное образование, во-вторых, оно абсолютно с 2002 года оно абсолютно нелегитимно. Дело в том, что для государства основой государственности является политика, правовые аспекты, правовые моменты. Вот в 92 году на самом деле впервые за всю историю существования Российской империи оно стало легитимным государственным образованием, подписав вот этот так называемый федеративный договор с совершенно свободными, суверенными регионами и республиками. Это было действительно добровольно, как бы добровольно
вхождение этих народов или создание Российской Федерации. Единственное, эти народности не учли один нюанс, о котором я говорил, что там не было русской республики или русской государственности. Это было сделано напрямую с очень мощным политическим умыслом, с тем, чтобы смазать, вот, объединив эти народности, потом в последующем объявить себя как империю. Вот они и сделали. Этот договор, подписанный в 1992 году, он должен был быть пролонгирован в 2002 году. Однако Путин, пришедший к власти после Ельцина, назначенный, скажем так, Ельциным своим преемником, он тогда не был избран, он был назначен на самом деле, он уже в одностороннем порядке денонсировал этот договор. То есть с этого времени того государственного образования, которое существовало как федерация, его уже не существует. Дело в том, что ни республики, ни регионы, они не имеют права избирать своего руководителя, они не имеют права на свой язык, они не имеют права на свободное вероисповедание, они не являются хозяевами своих ресурсов, которые находятся на этой территории. Хотя все это, вот в этом договоре, который был подписан в 1992 году, было предусмотрено их конституциями и регионами. И поэтому с 2002 года Россия, так называемая сегодня, как ее называют, это абсолютно нелегитимное государственное образование, которое уже открыто заявляет о своих имперских амбициях. Вы упомянули форум свободных народов России в Праге. Мы знаем и о других похожих форумах, каких-то движениях организационных. Но параллельно происходят и другие процессы. Я хочу обратить ваше внимание, что Азербайджан, например, уже явочным порядком возвращает свои территории. Я хочу обратить ваше внимание о том, что позиции, например, в Приднестровье, оккупированном российскими солдатами территории Молдовы, поменялись, ситуация вокруг этого. Как вы думаете, способна ли Россия в будущем контролировать вот те оккупированные территории, анклавы, которые она отобрала у других стран? В частности, наш Крым, вот это мой Крым. Как, что, когда, как? Я скажу вам просто одним словом, конечно, нет. И не только нет. Дело в том, что она не способна была бы это делать очень давно уже, если бы ее, Россию, и ее амбиции не поддерживал бы весь оставшийся мир. А сейчас вот этот мир осознал свою роковую ошибку, которую они допустили вот тот период, когда Путин давил Чечню, Транснестрию, Приднестровье, Грузию, Абхазию, вот все эти, Карабах, все эти процессы ему удалось, России удалось реализовать, потому что весь мир их поддерживал в их вот этой агрессивной политике, надеясь на то, что Россия когда-нибудь успокоится и станет с нормальным правовым государством. Но страна, которая постоянно ведет захватнические войны, она не может распрощаться со своим террористическим прошлым. И вот она нам сегодня это демонстрирует. И сегодня можно смело сказать, Российская империя доживает последние дни. Она не способна будет не только Крым контролировать, ни Чечню, ни Крым, ни Транснестрию, ни вообще не те территории, которые она захватила или завоевала такими методами. Поэтому распад или трансформация этого государства – это тоже неизбежный процесс, как неизбежным процессом является победа Украины над российским агрессором. Но этого распада или этой трансформации панически боится Запад, ровно так же, как Запад 30 лет назад боялся распада Советского Союза. Мы в Украине хорошо помним, как президент Соединенных Штатов приезжал в Киев и уговаривал нас остаться в составе Советского Союза, чтобы ядерное оружие не распространялось по всему миру, чтобы большая страна оставалась, контроль и так далее, и так далее. Не кажется ли вам, что западные лидеры и дальше боятся трансформации России? Я скажу другое. Я, как верующий человек, должен скажу вам, что чернила уже высохли. Это предрешено Всевышним. И у меня нет никаких сомнений, что те процессы, которые сегодня идут в России, они не подконтрольны никому, даже Западу.
который является сегодня мощным таким оплотом серьезной силы геополитических вопросов, политических вопросов. Но то, что сегодня произошло, оно уже, это как говорится, у этого есть такая, ну, вау, просто вылетело из головы. У Булгакова, вы помните, Аннушка масло разлила. Путин разлил масло 24 февраля, когда он отдал приказ начать агрессию против Российской Украины. И тем самым этот вопрос будущего России, Российской империи, он предрешен. Безусловно, как бы Запад не выступал, этот процесс им уже нельзя остановить. И поэтому Украине и другим государствам, которые находятся по соседству, это и Финляндия, и Прибалтика, и Украина, и Польша, и ряд других стран, которые обязаны уже сегодня быть готовыми к этому распаду или трансформации. И именно, мне кажется, вот появление или начало работы форума, который прошел в Праге, они руководствуются именно этим принципом. Учитывая неизбежность этого процесса, нужно быть готовыми к тому, что сегодня происходит. И поэтому я думаю, что отчасти, думаю, и западные страны, и лидеры западных стран уже понимают, что этот процесс неизбежен. И именно поэтому они сегодня очень серьезно помогают Украине одержать победу над Россией. Сможет ли Чечня быть свободной, демократической, и будут ли батальон шейха Мансура, батальон Джохара Дудаева, могут быть они тем вот ядром силы, которая обеспечит порядок, обеспечит мирную трансформацию, обеспечит безопасность не только Чечни, но и всего Кавказа? Дело в том, что вы очень интересный вопрос затронули. 24-го была совершена агрессия. 26-го уже мы провели заседание, Государственный комитет деоккупации ЧРИ. Мы провели заседание и приняли решение, что мы будем Украине помогать и формировать батальоны с тем, чтобы оказать сопротивление российским агрессорам. К этому времени в Украине уже функционировали два чеченских добровольческих батальона. Они не входят в состав структуры военного руководства Чеченской Республики Ичкерия, но они являются как таковыми, как батальоны, которые еще с 2014 года оказались на территории Украины и по сей день продолжают войну, борьбу против российских агрессоров. И вот с того дня, как мы об этом заявили, буквально через 2-3 дня президент Украины Владимир Зеленский издал указ о формировании иностранного легиона. Вот это позволило нам сегодня, нашему руководству, создать уже военные структуры, восстановить военные структуры Чеченской Республики Ичкерия. Я хочу напомнить один пример, привести пример. Дело в том, что это как раз касается относительно вашего вопроса. После Первой мировой войны или в период Первой мировой войны Польша как была разделена, ну, захвачена тремя государствами. Угу. Территория Польши была разделена между тремя тогдашними империями. Это Россия, Германия и Австро-Венгрия. Австрия, да. И вот, понимаете, вот в течение этой Первой мировой войны, ну, как бы в пику русским и немцам, Австро-Венгрии создали польский легион. И вы знаете, вот этот польский легион, он стал основой государственной независимости Польши. И поэтому я всегда провожу эти аналогии. И когда мы сегодня создали в структурах уже иностранного легиона подразделение, которое напрямую подчиняется Государственному комитету деоккупации, мы говорим, я уверен, что и те остальные структуры, которые находятся в Украине, чеченские подразделения, они именно присоединятся к этой структуре, и мы создадим мощную армию, пока идет эта война. И в последующем, после завершения войны в Украине, вот именно эти подразделения станут залогом независимости и недопущения войны на территории Чеченской Республики. Чечня будет свободной после свободы и независимости Украины. В этом у меня нет никаких сомнений. И вот те силы, которые мы сегодня организовываем в Украине для отражения российской агрессии, в последующем, да, я думаю, политически сложится такая ситуация, что они будут стоять в авангарде восстановления государственного и конституционного строя на территории, оккупированной территории Чеченской Республики Ичкерия.
Нашу с вами программу наверняка увидят люди на территории Чеченской Республики. Что бы вы сказали и тем людям, которые там живут, и тем предателям, которые этими людьми там, я не знаю, безобразия всякие делают? С коллаборантами и с преступниками, которые чинят насилие над своим собственным населением, с ними будут разговаривать суды, прокуроры и международный трибунал, и национальный трибунал, который мы учредили, он уже функционирует 1.5 года. Вот эта структура будет разговаривать с ними, и они должны помнить об этом, что им придется ответить за все, что они сделали. А другим чеченскому населению, которые оказались под этой жесточайшим гнетом и насилием, я хочу им выразить благодарность за то, что они сохранили нашу территорию, оставшись на этой территории, несмотря на те тяжести, которые они испытывают. Я хочу поблагодарить всех тех, которые сегодня не смирились с сегодняшним положением. И хочу еще раз обратиться, пользуясь случаем, чеченцам, которые кадыровцы, которых, назвав кадыровцами, Путин направляет в Украину в качестве пушечного мяса. Я обращаюсь к ним и говорю, чтобы они всячески попытались избежать этого, предпринять все, что угодно, лишь бы не включиться в эту преступную акцию, которую проводит Путин в Украине. И призываю тех, которые поневоле оказались на территории Украины, наладить отношения и контакты и с Крымским батальоном, и с чеченскими батальонами, и с украинцами, которые находятся на передовой позиции, и перейти на их сторону с тем, чтобы мы вместе могли уничтожить вот этого агрессора, который сам не живет и другим не живет, в лице или под именем Российская Федерация, Россия. Вот все, наверное. Спасибо, господин премьер-министр. Спасибо за то, что вы делаете. Спасибо от имени украинского народа. Премьер-министр уряду Чеченской республики вигнані Ахмет Закаев був у нас на Чорноморській телерадіокомпанії. А ми повернемося до ефіру вже завтра.